sari nalundok rohani puji Dewata nalian lalu puji Dewata. Olong-olong Tuhani ada dan dipasangai saudara romani produksi paluai olong-olong Tuhani dibangunmu dengan masanai. Mar hite-hite goarni Dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di perbadian atau Bapa langit dohot anon. Amin. Biar mida Jehovah do permulaan habis taran, maruli hama olon ni roha na sumurung do sude, akkana mangulah hoca, pot do berita nai rodi saling lilingna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Dewata ama nami, pardinggan basa na sumurung, na marpungo do hami lison, mangido tuho siyan nasa roha nami, kay tabay mahaporsyaon nami, jala perguguy hami, asa tarulah kami, parangin na ringgan, songon na pinangido ni roham siyak kami, say ramoti hami, rodi hasusuda ni wahal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mami. Mari kita sebuku itu nomor 250 ayat 122. Datangi hon ma pati di Dewata minggu pa 20 hariun dung trinitatis sadarion 5 pati perjulu 1 pati 10. Pati perjulu ahu do Jehovah Dewatam ninna Dewatatta dang jari maraku pahu bahunommu Dewatam
pati paduahon dang jadi kana ummu jala dang jadi sumanomu manangahan dari benua gijang dohot na di benua tongaon rodi na di bagasa naik na di toro ni tano yang gutung gabe si sobaon manang sioloan pati potoluhon dang jadi dohonong kuari de bata yang gosoture dalanna ayu hona humda dosugut akkana marsineang di kuarna pati papaton ingat hamuma pabadiahon ari minggui dinaunomari ma ulahamu nasa sulamu alayang go ari papituhoni ari paredianan ni Jahoba de batamdoi dang jadi humangula anggo dinasadari manang anakmu manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahamu rodi isi ni hutani halape na bangibati hutam ay dinaunomari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahini do ubahin na di basu-basu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai pati palimahon ikkon pasakapomu do naturasmu asa mertua ho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de batam di ho pati pahonopon unak ko mamunu pati papituhon unak ko mangalakuk pati pawaluhon unak ko manakko pati pasiahon unak ko olo makatidakon hatana sututu maralohon dunga jolma pati pasapuluhon dang jari haliangan ni roham bagas ni rongamu dang jari haliangan ni roham donga saripa ni rongamu manang napasona bawa manang napasona boru-boru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan ni rongamu biha padok ni debata taring utopati na sapului oddo ahu de Jahoba de batam minna de batata pargogo na suatu dosan jala parimas diluluhot dosan ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut papaton pinopar ni akan nasugoro hadiau alaya sido rohaku yakkan beribu-ribu akan marholong di roha hadiau naso mangalaosi patikki alan ido sahana atong rak mangidugugo mahita siap debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na partu patikni amin. Mari dihita sa buku Edo nomor 24 ayat 1-2. Tato potima dosatta tua rupa ni debata tapa uduk marohatta markangiang mahita ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargugo na suatu dosan pardingkan bahasa doho jala rodi saliling-liling na do asini roham sai marpungati maroham di hasahaton nami jala sai undang be ingot akka dosa nami ai jok do hami mardosa marodopokko jala jok do husungkuli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jahoba saya unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asin roham kay urupi mahami o ale Tuhan debata hatuaw nami balua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
ma hata baga-baga ni debata taringut Tuhan sisa ni dosatta. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor haku mida hamatean ni parjahat. Nanomodor haku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Asa ngapon ma di debata na ringijang. Marede hita set buku di nomor 111 ayat 2. Hatan di debata nagabe turpuk epistel di mingkutta sadarion di mana tersurat di Psalmen 110 sia mamukasan ayat sia ayat 1 ayat 16 sajahama marsikat sorin marhite-hite aha karbotor doli-doli lakana molo di pahobar-hobar tuhatam. Nunga hupa job hatami di bagasan rohaku asa unang mardosa ahu tuho. Nunga di pajojor akka bibirhon sude uhum akka naruar sian pamangan mi. Sai papikir-pikirokku do akka paretam jala sai barengokku do akka bogasmi. Di masa hatna martua do akka na tumangihon hatan di debata jala na piopsa. Amin. Marede hita siap buku edu nomor 210 ayat 2.
dakkon maha porsyautai songon na hinatid dakkon idong atta sa porsyaw do sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumor palangi do tanu au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni Maria na gabi-gabian siator di perbadia adorang sahabubuhan ido tu hatta aku mau modernit di pangumuman senatus nama terpelajar loibana kau kena silang na tuat tu banu tur belum ditanam namun aku mengulu di hari patoluhon nama naik tu surga lahur dan jamun di bata Jehovah amanai bargo na suatu dosani di sini ibana kay mangulak sug kanoon mangumi hanak na mangulu root na mate au korsea di ton di perbadia jalan adong sarahulia na badia uria hatopan yang harap Kristen akan na badia doh dihasisani dosa doh dihatai na mandok mulak mangulu sugut daging ni hanak na mate doh yang uluan na sudah-sudah. Amin. Tapi gima titing na masa di bagasan masa minggon. Shalom, kita akan mendengarkan Warta Jemaat periode 10 Oktober sampai dengan 17 Oktober 2021. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung, Horas Madihita Saluhutna. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah minggu ke-20 Trinitatis, yang artinya Ketritunggalan Allah atau Hasitolusadaani Debata, dengan topik minggu Tuhan Nihalak Nama Nangihon Hatani Debata. Yang kedua, pertangyangan sektor. Pada hari Kamis 21 Oktober 2021 jam 7 malam akan dilaksanakan pertangyangan sektor secara live streaming dari Gereja HKBP Bincarung untuk semua sektor. Diharapkan semua jemaat dapat mengikutinya di rumah masing-masing, dan PHD sektor diambil dari Heber 13 ayat 1 sampai dengan 3 dengan topik Manotong Marholong Niroha Tudongan. Yang ketiga, Soso-soso Panitia Pesta Gotilon. Hari ini kita akan mendengarkan soso-soso atau himbauan dari Panitia Pesta Gotilon yang diwakili oleh kaum bapa, yaitu Amang Sintua Jasa Tomok Manurung Boru Sitorus. Dan minggu depan soso-soso akan disampaikan dari Parhalado lepas tikting hari ini. Yang keempat, nomor rekening Pesta Gotilon. Untuk mempermudah panitia dan juga jemaat dalam mengirimkan persembahan Pesta Gotilon, maka panitia telah membuka rekening khusus Pesta Gotilon. Adapun rekening pengiriman persembahan, amplop, sumbangan spontanitas selama Pesta Gotilon 2021 ialah rekening atas nama rekening BCA KCP Ratu Plaza dengan nomor 5250381630. Sekali lagi saya ulang, 5250381630 atas nama Ricardo Tulus Napatar Siregar. Untuk konfirmasi dapat mengirimkan bukti transfer ke nomor WhatsApp Patar Siregar di 0813-1622-2184. Yang kedua, Loren Boru Simbolon dengan nomor 0817-300-414, dan Jones Panjaitan
081316172310. Yang kelima, Konven Pangula Nagok Tiki. Pada hari Senin 18 Oktober 2021, kedua amang pendeta kita berangkat ke Konven Pangula Nagok Tiki yang diadakan di HKBP Bogor. Masuk pukul 10 WIB. Semoga semua acara dapat berlangsung dengan baik dan nama Tuhan dapat dipermuliakan. Yang keenam, kelas CD intensif. Diberitahuan kepada semua para naposo, pekerja, anggota jemaat yang belum CD, bahwa gereja HKBP Bincarung akan membuka kelas belajar CD secara online dan onsite sesuai dengan waktu dan jam kerjanya. Untuk itu diminta kepada orang tua agar mendaftarkan anaknya untuk mengikuti kelas CD pekerja dengan membawa fotokopi surat baptis dan diserahkan kepada tata usaha kita. Yang ketujuh, rapat pendeta hatopan. Pada hari Senin sampai dengan Kamis tanggal 25 sampai dengan 28 Oktober 2021, HKBP akan melaksanakan kegiatan rapat pendeta hatopan yang diselenggarakan secara onsite dan virtual di 16 titik kumpul. Dan untuk titik kumpul 13 wilayah Deboskap akan dilaksanakan di Erema Villa Cisarua Bogor yang diikuti oleh Pendeta TP Panjaitan, Pendeta JF Sihombing, dan Pendeta R Simorangkir. Dengan pokok pembahasan, evaluasi, dan laporan pertanggungjawaban KRP periode 2017 sampai dengan 2021, kemudian pemilihan ketua rapat pendeta 2021 sampai dengan 2025, isu-isu teologia, oda tohonan. Semoga rapat tersebut dapat berjalan dengan baik dan lancar. Yang kedelapan, sinode kerja distrik. Pada hari Kamis sampai dengan Sabtu, tanggal 28 sampai dengan 30 Oktober 2021, HKBP Distrik 28 Deboskap akan melaksanakan sinode kerja distrik bertempat di Erema Villa Cisarua Bogor dan akan diikuti peserta dari Resort Bincarung. Nama-namanya: 1. Pendeta TP Panjaitan, 2. Sintua Datar Manurung, dan 3. Bedianton Nainggolan. Dengan pokok pembahasan evaluasi program, anggaran kerja distrik 2021 dan pembahasan program-program anggaran distrik 2022. Yang kesembilan, program perizinan HKBP Bincarung. Untuk melengkapi persyaratan dalam mengurus IMB gereja kita, maka tim perizinan akan meminta tanda tangan persetujuan atau tidak keberatan dari warga sekitar gereja dan juga KTP anggota jemaat sebagai pengguna. Untuk itu dapat mensosialisasikan rencana gereja kepada warga sekitar sehingga memahami maksud pembangunan gereja kita ke depannya. Maka dibutuhkan juga gambar sketsa bangunan yang akan dibangun. Untuk itu dihimbau kepada anggota jemaat yang mempunyai kenalan atau yang dapat menggambar sketsa bangunan gereja baik 2 dimensi atau 3 dimensi supaya dapat menghubungi tim perizinan atau parhalado kita masing-masing. Yang ke-10, kegiatan ibadah minggu. Ibadah onsite di gereja diharapkan hanya diikuti oleh yang sudah menerima vaksinasi minimal 1 kali dan sudah mendaftar melalui Google Form yang dibagikan di WA grup sektor masing-masing. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih dan dimohon supaya semua anggota jemaat HKBP Bincarung dapat menerima vaksinasi di lingkungan masing-masing supaya dapat membentengi diri kita dari COVID-19. 11. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun pada seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan
Selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 17 Oktober 2021 sampai dengan 23 Oktober 2021. Firman Tuhan berkata, sampai masa tuamu aku tetap dia, dan sampai masa putih rambutmu aku menggendong kamu. Aku telah melakukannya dan mau menanggung kamu terus. Aku mau memikul kamu dan menyelamatkan kamu. Yesaya 46 ayat 4. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 17 Oktober 2021. Jumlah penerimaan Rp18.890.000. Jumlah pengeluaran Rp9.421.000. Saldo minggu ini Rp9.469.000. Rekap saldo kuria minggu lalu Rp148.278.224. Saldo minggu ini Rp9.469.000. Total saldo per 17 Oktober 2021 Rp157.747.224 di luar deposito huria dan dana perizinan. Demikian warta jemaat dan warta keuangan untuk kita di minggu pagi ini. Selanjutnya saya akan serahkan kepada Amang Sintua JT untuk menyampaikan soso-soso Horas Madihita Saluhutna. Horas Panginang. Molo tengok do na di awal Maret 2020 sudah do rahita tersonggot. Terngongong di masa sahih bolom di Portibion. Ima nata tada na di tagwari kopi 10 sia. Nama bayan hampir-hampir rohata. Biar di tanon. Gok arsak, gok baru kilon namasa di Portibion, soksongoni di tongat-tongat tape. Do marhabut ni roha do to hamuak ka keluarga naung ngadong jumulo dialak tuhatta di masa-masa nong salpo. Portibio pega besongon na hulom do iki jala hera na geleng Portibion luas na pehera sian alaman ni jabutta do sahat tu deburta ay subuh hita keluar di masai alay dung na merdala tiki tuk takas do belgani holong ni debata dengan basana di Portibion terlumobi tuak kahita jolma manusia dang diluas sita jolma mago ala ni kopi 10 siai dang diluas behita mabiar ala ni COVID 10 siai belganai dengan bahasa ni Tuhani nuang nungalamuli be muse ahilala nungaboy behita mengulak kaulau siganu pari tumpe memang adong dope nasait tersendat-sendat alai pos marohat tadi tu hatta tujuan niarion dalam dinggan jala ulido boy dot sogot tujuan on hita mengula akaulot ta sigano pari nunga boy behita marsaur do tuhatta do ngasapor seotta di joro ni tuhattaon las marohatta tumpe naikon pakai prokes ketatete bang tetap pakai masker rajin cuci tangan tahalasem sudah asido dengan bahasa ni tuhattai tabago mustang yang tak tapuji tuhatta perdengan bahasa para sirohana sumurungi dengan tiki di ngolutta songon wae
naung disoson ni huriat ta sia minggu-minggu nasalpu amang inang nang dipatu pahuriat tadu uliat ulaon pamujiot tutu hatai maka halalason ganup asido denggan basan itu hatai di ganup tiki di pernguluat ta naung cumolo tajalo siat tu hatai merhite-hite pesta gotilon imana nang dipatupa di hari Minggu 14 November 2021 nanang rod tung sotara sampita do belgeni holong ni debata tung soha-soha tak kita do belgeni holong ni debata di pernguluat ta atong merhite-hite posta gotilonon amang inang tahalalas somma go ni akka pasu-pasu do dengan bahasa ni debata di pernguluat ta tapasaha mapiliat ta tapasaha masiluat ta tu panitia merhite-hite panitia nong dibentuk boy may ditransfer amang inang tu rekening panitia BCA cabang Ratu Plaza nomor rekening 5250 tolualu 10 30 atas nama Ricardo Tulus Napatar Siregar pangidoan namang inang asaboy dinggan direkap akka panitia molodung hita transfer boy mata WA ta WhatsApp tu akka panitia bukti transferna boy ma di WhatsApp tu Patar Siregar 0810 tolu sada 622 2184 Loren Borusi Bolon 0810 pitu tolu 00 opat sia opat Jones Pajaitan 0810 tolu 10 6 10 pitu 2 tolu 10 jala silua manang subang spontanitas pe selain tu panitia boy mata pasahat tu situa paniroit tabi di ganup sektor tati amang inang di pertikian ope tung mau leate malabok pusu do pinasahat tu hamu ganup panitia na mga leha gogo tiki do ari-ari muna mangatur pesta gotilonon ang giat di arina boy merdela do denggan do uli ban sangat do puji-pujian di tuhatta merhite-hite pangulam munai tay lam digoh kitu hatta ma pasu-pasuna dihamu pak kapaditiai dapat muna ganup akka pinarsita ni rohamuna tujuluan ni arion so ni dotong tu kita ama di hari Jumat na tanggal 2 Oktoberi cipat do dehita di seminar ama regional Tolu na dipatupa kantor pusat HKBP di HKBP Petojo songon narasumber opui eporus pendeta Robinson Butar-Butar dohot kepala departemen koinonia pendeta Dr. Deonal Sinaga dohot akka nasing dirok di seminari amang inang amang nunga lamoru wibawa ni hita amai nunga lamoru orientasi kepemimpinan ni hita ama jala gabe sohera imam behita amai di bagas tabe ima nadio dolhon di seminari dangatak ko nati amang nang seminari do hasil penelitian ni akka uluatta mulo taingot amang najolo heranarong do edde taboto do rasu di eddeon laho maho amang marjalang tu nadao nalau maho oton diku borhat madamang tuluat na leban baru refren nai tangiyaki maamang naman dongani ho diluat nadao ang giat bolas dapat ho niluluammu imahata di edei isiro si pertangi yang di edei isiro na makatai di edei among na ama amai na jolo ni jonok do tuaka yanakon na amai si pertangi yang amai do na mga radoti rumah tangga bagas na alain waing di
mulai tahun 1910-an nung ngalam margeser be posisi ni amai. Nung ngalam morbe, nung terdegradasi be kewibawaan ni amai. Ida nuaing dang tabegebe ede tentang ama be nuaingon. Dang tabegebe sungod dia amai si tiruan dia dede nadong nuaingon. Nuaingon ngatu ina be margeser. Alana ina nama si pertangiang di rumah tangga di bagas nabe. Ido nuaingon akalagu be tangiang ni ida inangi songo-songo ni nama aka ede na diciptahon. Alana memang ina nama heran na mangaradoti rumah tanggai merhite-hite tangiang na. Jadi nuaing merhite-hite seminari amang HKBP naing paulakon dang nalau mangarampas be sian ine hot mahamu akay nai tong si pertanian alay neng paulakon mamu si HKBP kewibawaan ni amai asay ingot amai di dirina na amai asa gabe tetap mulak gabe imam amai songon pengajar amai penganyom jala amai pemimpin di bagas nabi asa gabe amai seluhut ama gabe ama namar sahala ama sitiruan di pangalaho nang dihapor seaon na ima soso tuhita ama tapangarange homai di bagasar rohatta tapagomos tangyang ta asa dipergugi tuhatta hita mangalahosa di patu pahuriatta do pea ama setiap Jumat pukul 10 sia manang 7 malam ala di tikyon melalui jumdope taparade maroha do tikita maddohoti punguan amai ate ya amang tuhita salu na pandemi COVID-10 sia daksai dope amanginang tong dope adong dilebukta pandemi COVID-10 siai atong totok mah kita jaga dirita ta jaga keluarga ta bi sabar mahita manginang tetap mahita menjalankan prokes ketat tung di dia pe hita mangalaka tetap mapakai masker sering cuci tangan butima atas kami mulate madhita jala horas mak Nauduti mamarede siap buku ede nomor 20 lalu ayat sare 2.
Kami ini di batana sumurung sian salut roha. Ima mengaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kemudian itu hatta turpu jami tatar surat di Lukas bidu 10 sada ayat 20 pitu rodi ayat 20 walu. Capai uti hutma. Di nama katahon hatai ibana di pagogo sada paropuan sia tonga-tonga nina toropi maswarana ninna mamadok ibana. Mertua ma nama nubuhon jala napabagot ho. Alai ni ibana ma. Mertua ma akana ubigi hata ni debata jala na upeopsa. Di bahasa Indonesia di doksongonon. Ketika Yesus masih berbicara, berserulah seorang perempuan dari antara orang banyak dan berkata kepadanya, "Berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau." Tetapi ia berkata, yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Demikian pembacaan firman Tuhan. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Jemaat yang dikasihi Tuhan, saya yakin setiap orang menginginkan hidupnya berbahagia. Bahasa Batakna martua. Sudede. Alai ahado suha-suha ni hatuaunon di pribadi kita masing-masing. Yang seperti apakah yang disebut sebagai orang yang berbahagia? Jangan-jangan tolak ukur kita itu berbeda. Jangan-jangan tolak ukur kita itu jauh dari apa yang Tuhan inginkan. Isarana majurupani molota bereng di Bibeli dung ditopa di bata portibion dung marserak bareng bangsoi dan apalah adong tarbige istilah namora dohot napugus dang adong alania akana godang artana mangurupi dewi bana akana otik artana dang manarita ibana molo taingot hak Kristeno na parjolo ima na pinajongjong ni Tuhata apostela parjolo ima si Petrus kisah ni Ananias do Sapira. Mereka jemaat yang mampu, ya mereka membantu. Mereka yang kurang mampu, ya mereka memberikan kekuatan mereka. Tidak ada istilah kaya dan miskin. Sehingga tidak ada batasan antara jemaat, tidak ada. Namun perlahan itu muncul. Gabe adong ma istilah ruas namora, ruas napogus. Sahalak na mertua, molo mamora ibana. Lemuluk mahatahun ini semakin muncul sehingga orang akan berlomba-lomba untuk mencari kebahagiaannya berdasarkan harta itu. Lemerluba dojolo mabohama asa mertua ibana. Lem gudang artana lem mertua ibana. Lem gudang denggak karejona lem mertua ibana. Alai pas doi toho doi. Molo gudang artana tardok kodok mertua hobah. Marna sipo marniula marparbui sudi akan dan niulam hasea sudi gelengmu mertua ho toho di kana mangena. Tidak ada yang salah dengan itu. Orang akan berbahagia ketika anaknya sukses. Orang akan berbahagia ketika pekerjaannya bagus. Ketika anak-anaknya pendidikannya bagus, mereka akan berbahagia. Dan sangkalo ni dinggadwe alai apakah kebahagiaan itu memang benar? Apakah memang itu kebahagiaan tertinggi yang seharusnya dimiliki oleh manusia? Sejujurnya macam tadokon, songoni hatok na sasahala idokon mertua alani anakonna, songoni dotong hatok na marlea ibana olalani anakon. Contohna, kamu sangat beruntung ya, anakmu 3, semua minimal sarjana. Oh iya tong, alani audoi, kan? Mertua ibana alai anak kona sarjana minimal. Ape tiba mengatulu tahu lalak pengangguran.
Ama dohonon ni halak. Nang mungkin dohonon na mertua ibana. Pasti dohonon na tulu gelengmu sarjana sudi ali dang adona karejo. Na karejo masalah dokon nang jona hasea. Na karejo, narong na karejo. Alani di harus salah ama nina songonon. Le, mertua hoto le. Obat gelengmu. Tulu sarjana, saya depan aku, ini kan? Tulu jago udah sarjana teknik, sarjana hukum, sarjana manangah ini benar. Artinya tulu dingket tu gelengmu, roi bar madok. Ahaimu mertua. Na tulu odo ma ben haji uluk ini benar. Habis menata nama hiang tanoma raik, pengangguran don, aleng ko panakon, saya toranyol lancar do tiap hari, ho ini benar. Jadi yang ripoh mertua ini tuluon, alani odo mertua ini benar. Nah, artinya manginang tidak secepat itu kita mengatakan hata mertuaon. Begitu mudah kita mengatakan mertua, jangan-jangan begitu mudah juga kita mengatakan marlea dua alani gelekon. Alani HP, molo di keluarga besongoni, do molo sonna jago geleng naik anak niamang na doon itu kan. Molo sonna ngusing-nguson, anak ni inang namo nina. Jadi seakan-akan bahwa mertua atau bapak ni molo songoni molakani ngising ngamang manurung toh situ tuh memangi mertua do natorasi molo hasea geleng na ale jujur nih mah jamang inang adong do nata hirim sia geleng tai tungpe master doktor ibana adong do nata hirim tahe dang adong tetapi rasa bangga itu ada. Dang nata hirim iko menyetor ibana setoran adong iko terjadwal akhir bulan setoran itu pertama harus ada dang naimat dokon. Tetapi ketika anak kita itu menjadi anak yang baik, anak yang sukses, ada rasa bangga dalam hati kita. Mulia tema Tuhan. Tolu gelekku, tolusa, boy do pasikolahon, boy do denggan. Dang lo bisiani. Molo adong do natoras mertua mau bah obat gelekku. Siano 5 juta sebulan. Siano 6 juta, siano 4 juta, bah, tiap bulan portuner naruhana kan, dangi. Bukan itu standar ukuran orang tua yang berbahagia. Alani HP di dokter dison, songo dia do rumang nih gambaran orang Kristen yang berbahagia na mertua. Yesus itu dia melayani dengan baik. Dia memberikan mujizat dalam teks ini. Ketika Yesus baru menyembuhkan orang yang kerasukan setan, seorang perempuan berkata seperti ini, mertua ma inana manubuhoko doho napa bagotoko yang menyusui engkau. Toho do nyani mertua do salah ina molo dingga gelengna alina Yesus do daun. Dang ina mertua na mertua imana manangihon hatani debata jalan na upeopsa ido tong hata na tebe kita doko mulu epistel. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan tak melakukannya. Mertua mana tumangi jalan upeopsa. Disod di bana inti manginang agar jangan kebahagiaan yang kita miliki itu seakan-akan itu kebahagiaan terbaik. Jangan kita berarti meyakini ngamertua au na manguluon, ngalasia berhak na manguluon. Ternyata tidak. Mula na ujui tua ni salah natoras gudang ni anak kodo juma ni 10 pitu juma ni 10 lalu saya tubuh dia mau anak 10 pitu baru 10 lalu 35 oma tua ni natoras 35 gelengna. Bayangkan pekerjaan orang tua bertanding hosa dia 35 au 40 pitu lebih bah au 40 pitu au 65 dope. Seakan-akan jumlah anak yang banyak ini adalah kebanggaan. Mungkin dulu iya ala gudang hauma dan pola manuhor halak iba lama gereja heuma cukup perintahkan sekompi masuk hotu siapa hotu dulu selesai sadari itu dulu. Sekarang sepertinya sudah jarang orang keluarga yang memiliki kesebelasan di rumahnya ya mungkin 3-5 orang karena bukan itu lagi target kebahagiaan. 2P nah boy nina roha kan 2P 3P. Muncul lagi persoalan berikutnya, mertua do molo rumah tangga na marianakon. Tohodoi alai molo tadok kosong ni mertua hamu bahlai itu ngatubu dihamu anak do buru. Bohada molo ditangion halak na sumarianakon hatai. Berarti dohonon nama
Berarti nang mertu HP kami teh persudong nami. Berarti kata-kata itu tidak benar. Mertua hobah gudang torop ya nak komu marana marburu akan namar holan bawa bahada hononna. Nah hola boru bahada hononna. Berarti ukuran orang berbahagia bukan di situ. Alain na Yesus do akan manangihon jalan no peoksa. Bukan mendengar dan melakukan, bukan itu terjemahannya. Yang mendengar molo mamiop karena majalo manangihon mangaradoti majaga mangulahon. Ido asaidokon nama meop. Dang na mangulahon. Di dalam hata, di bagasan hata mameopodo adong istilah mangulahon manangihon mangaradoti majaga mangajarhon. Ido kana mertua. Kali pertanyaannya, memangnya apa bahagianya orang melakukan firman Tuhan? Apa untungnya kita melakukan firman Tuhan? Kita marminggu di son jujur nai dang tabahepeng. Bahkan moru. Pilihan ongkos. Marminggu hita dang tabaka kesehatan. Bahkan mungkin capek kita. Apakah itu tolak ukur kita datang ke gereja? Tentu tidak. Kebahagiaan yang dimaksud adalah molo taulahon hatani Tuhani. Ini ada dokong. Saya marparbue maakan dan nilai tanganna. Saya alusaku maaka tangyangna. Odo tuani aka partigor roha. Praktek na sanguna namanginang. Jojo do ruas di doko tuau amang padita tangyako joau nina. Adang musim madoko disan amang tolong dua kanina. Si patado pitaru tangyako ditiki. Pala di WA tangyakon. Alai hea do ruas mangido tangyako dak ya tangyako sa pisonari. Dang dibicarong. Dang bicarong to. Jadi mau lo neuji pertangyangan. Beta mang pertangyangan ningon iku di benakan. Perjulo mahamu tangyako na udah na. Daku tangyako ni. Alani aha. Tidak ada gunanya. Sederhananya seperti ini manginang. Saya datang berobat ke dokter. Au TBC-on. TBC-on parisap. Kira-kira apa kata dokter? Ada nah kata dokter. Pasona mari sapi. Inna dokter. Roman dokon. Gak bisa dokter. Aku berhenti merokok cepat aku mati. Inna. Obati sajalah dokter. Tapi aku tetap merokok. Radon dok terima. Itu mah aku mau mati kok. Karena apa? Dikasih pun obat. Tapi kalau kita tidak mendukung obat itu tetap dengan kebiasaan yang lama, gak akan mungkin. Pernahkah mujizat terjadi di Alkitab? Orang sedang merokok main kartu tiba-tiba dia sembuh? Pernahkah itu terjadi? Orang tidur-tidur tiba-tiba mujizat terjadi? Tidak pernah sekalipun. Bahkan mujizat itu terjadi dengan usaha yang sangat kuat, dengan perjuangan iman yang sangat berat, dengan penderitaan, kesetiaan kepada Tuhan. Itu yang terjadi. Molo diturupuk nasing, lupa diturupuk sadia, ale di Injil, seorang perempuan Kanaan, naso Porsea, naso tadok kemajuan naso Kristen, tiba-tiba rotu Yesus. Yesus, tangyakko jogelekku, burukku, kerasukan setan. Tang Kristen ibana. Dakar ibana rotu Yesus, alai ditiki marsai geleng naon, lawi bana tu datu dang malum. Lawi bana tu si baso nasing dang malum. Tiba-tiba dang tolak biak kedatuan, dia datang kepada Yesus. Yesus, sembuhkan dulu anakku. Molo songonon gon baran ni yanakon rotu hita manginang tadok komajuna martangiyang. Tiap hari holan nama ngalo. Mula borngin jam sada mabuk. Tiba-tiba mangido laptop baru. Mangido sepeda motor baru. Ahadu alus ni ina. Kamu mau jenang ahadu alus semuna. Tiba-tiba dia minta motor baru minimal Kawasaki gitu. Ahadu respota. Dan mungkin, oh gampang lah itu, nak besok kita beli iya, berapa? Yaudah, setelah kita beli udah pulanglah kau mabuk lagi enggak. Dan mungkin pasti akan kita katakan, tumago mau keluar sejabuan. Kamu sudah menjadi beban 25 tahun, tambah lagi malam ini kau jadi beban, keluarlah kau dari rumah ini. Tabayako maja mau lolos songoni jol maromar tangyang tutuhani, nganak kiaro tutuhani, nganak kia mangulaun hatani tuhani. Tiba-tiba sutul pikiran na ala ni parnguluan na roy bana tutuhani. Dang dia lusi tuhani. Dung dang dia lusi mur ibana. Tuhan apa yang kau maksud? Aku datang berdoa tapi engkau tidak mau menjawab.
Alani HP tuani aka halak naporsea ketika dia betul-betul melakukan firman Tuhan dan dia disenangi oleh Tuhan. Hiado songonon rakyanatkon. Kalau ni pangidu sada pangiduan langsung talean tanpa bertanya. Hiado rete. Mak, aku butuh tas baru. Dan pola tas sukun di dia tas munalamai. Perlu masih bisa itu ditambal. Bawa ke tambal siapa sana, tambal ban sana, masih bisa itu. Pasti langsung kita kasih. Nanti kita beli iya baru, nanti kita beli. Karena apa? Alania hamanginang. Ala taboto do, nati goroha do, gelekon. Sonari kiriman. Mungkin dia kuliah di Bandung, mak minta uang seperti ini. Mungkin ada orang tua yang nggak bertanya itu untuk apa, karena dia tahu anaknya itu tidak akan nakal. Ale molongedok kodok mak minta uang buku bahasa Inggris, English book, grammar book, buku les. Oh, anggo ona tongan nggak ikirim do kakak. Ale ngadong begoarna, mak. Tapi ada yang paling tinggi lagi, anak nggak minta, tapi orang tua kasih. Kok bisa anak nggak minta tapi diberikan? Karena memang orang tua tahu bahwa anak itu membutuhkan. Alira ngolo mangido gelekon kulea ma songoni do namar Tuhan. Si patado tapangido ilean, si patadang tapangido baru ilean, si patah semerjungkir balik kita baru asalian, si patadang ilean apala sahali alaniaha. Bagaimana kehadiranku di hadapan Tuhan? Tigor doau, huulaho dohatani Tuhani, aku peok dohatani Tuhani, sotung do holak kutangihon. Kutangihon seakan-akan itu sudah cukup, padahal tidak. Alani HP, jolma akka namartua, jolma akka yang sudah mempelajari firman Tuhan, menghidupi firman Tuhan, percayalah, dia juga gak akan menjadi berkat bagi orang lain. Dan kalau mertua ibana tu diri nasa diri, tetapi orang lain juga akan merasa berbahagia dengan kehadirannya. Alani do HP, sada pisang-pisang do manang ajakan diturupukon, janganlah kita hanya sebagai orang yang mendengar firman Tuhan, tetapi seakan-akan itu sudah selesai. Oh tidak, aku sudah melakukan firman Tuhan, ternyata itu pun belum cukup. Karena Yesus mengatakan nama meyok, napa husor-husorhon aria dohot borngin, nama ngajar-ajari. Alania manginang, adong sada realita hubereng songonon, ali sutung aci rohamona teh manang enang. Kebahagiaan namar tua itu tidak jatuh dari langit. Itu dikejar. Itu ada usaha. Jojo songonon, ringgas sahala natoras marhuria, ale olo sipata yanakon nama deu. Dakya marminggu. Sada na hubereng songonon, dibincarung do. Maka do kunang polaci rohamuna. Molo mulak kita marminggu ale hata nata hata hod dijabu. Takya hase hubereng paditon. Dang suma situon, dang suma perhala doon. Dang dingga permingguan sudi akan negatif tahatahon. Jujur lah manginang, apakah anak kita akan berpandangan positif terhadap gereja itu? Saya yakin tidak. Ale molo nahi taron yang marminggu, kalau mau ke gereja jangan main-main, jangan terlambat, jangan karena kau aku terlambat, jangan karena kau terganggu ibadahku. Kalau enggak mau ibadah jangan terlambat, dari sekarang berangkat. Pasti dalam pikiran anak itu mengatakan berarti kalau mau ke gereja harus betul-betul siap. Persiapkan hati, persiapkan pikiran, persiapkan rohani. Idotong molo namar huriaon dang naholan hudul hitam manangihon. Tetapi bagaimana kita sebelum datang ke gereja, setelah pulang dari gereja, betul-betul mengajarkan tentang firman Tuhan. Alanido HP, kalau kita memang menginginkan hidup kita sebagai orang yang berbahagia, seperti yang dikatakan firman Tuhan ini, jangan hanya sebagai pendengar, tapi jadilah sebagai pemberita, jadilah sebagai pengajar di dalam rumah tangga. Nah kaning apa gabe wing ngata memang manurung nauji lagu amado si partang yang nina sonari tang yang ni deinangi. Oke, itu tidak masalah. Laki-laki perempuan, bapak ibu semua sama-sama mendoakan. Nah, itu juga yang diminta firman Tuhan. Jangan tiang doa itu timpang. Unang hola sada manang nyakon sanai daun. Tidak bisa.
Tetapi semua pihak harus betul-betul menjadi pendoa, pengajar dalam rumah tangga. Alani yang menginang. Ada dua kebahagiaan. Yang mana mau kita pilih? Kebahagiaan di dunia ini ada. Mertua maho ala dengga karejom boy. Ali adong di hatoko Yesus. Mertua maho ala sudetang yang hutangihon huoloi. Mana yang kita pilih? Kan odo. Mertua do memang amat tahun ala dengga karejona, dengga gelengna. Ale amat tahun lo bisa mertua ala niaha. Martang yang ibana huoloi, hulehon. Di Alkitab ada satu tokoh yang berdoa hanya satu permintaannya tetapi yang diberikan lebih dari 3. Salomo. Dia hanya minta hikmat kebijaksanaan yang Tuhan berikan, kekayaan, kehormatan, umur panjang dan hikmat. Odo kan? Adong do di Alkitab namartang yang sada tang yang na Ileos sada. Si Abraham berikan kepadaku anak. Tuhan berikan. Adong do jol namartang yang 15 tang yang na sada pedang itangihon alaniaha. Edang tikos di bagasan pertangyangon alani yang menginang. Jawaban doa pikir tahe. Jawaban doa ada berapa? Amanginang. Jawaban doa ada berapa? Perguru malu jawaban doa ada berapa? 1. Jawaban doa hanya ya. Itu Yesus yang mengatakan mintalah maka akan kuberikan. Tidak ada perkataan Yesus mintalah maka kau kuaudit. Kalau sesuai dengan rujukan dari teman-teman tim akan kusetujui. Enggak ada. Yesus mengatakan mintalah maka akan kuberikan. Yang mengatakan jawaban doa ada tidak, enggak ada nas Alkitab yang mendukung itu. Tidak ada. Tapi Paulus pernah berkata seperti ini, kamu pikir kamu sedang berdoa padahal kamu tidak. Contoh namar tangyang Tuhan pamati manayahaan. Najuk kata nih, namar tangyang doi. Bagi kita berdoa, tapi bagi Tuhan tidak. Jawaban doa itu hanya 1. Ya. Alani. Sebelum marlopi tangan marlopi tangan hita, tak sulit kiti jo. Nati goroha doa menang nadau. Asa unang manguhumi au Tuhani, ditiki martangnya dang maralus tangnyaku, HP alani pangalahok runa suture, gabe muru kau Tuhani. Perilaku yang tidak benar dan aku datang berdoa kepada Tuhan, Tuhan tidak menjawab. Ku bilang sama Tuhan, Tuhan aku sudah datang ke gereja. Tapi Tuhan tidak menjawab doaku. Bukan seperti itu. Doa orang benar jika dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Doa orang benar jolmanaido narikot dada hatanai alani do nakanya mangena hudokon adong dohita naso pola martangiang naso pola mangido di lehon karena Tuhan tahu apa pergumulan hati kita. Alani hatani Tuhanon unang holas saha di pinggol si pareon. Ale gebi marparbue maon mengajari kita ganuk tiki, mengajari membimbing kehidupan kita sehingga kita menjadi orang yang benar. Dalam jemaat Timoteus ada bimbingan seperti ini. Kepada kaum perempuan, hendaklah engkau berpakaian dengan sopan, jangan berlebihan, jangan memakai emas, nina di Timoteus. Karena ternyata pada saat itu Jojo doa kapahianon ini seakan-akan menjadi pembanding antara aku dengan dia. Moladong kalung nelime pakai 5 sam. Ini bisa menjadi persoalan dengan jemaat yang lain. Artinya songona namanginang akapartigoroha tarida manyani di parpahianna. Ido kan? Tarida mai di pakulingna cara berbicaranya. Tarida mai di pardonganonna. Kalau dia adalah orang benar, maka apapun sebenarnya yang di luar sana dia kan tidak terpengaruh. Contohnya di Bincarung, unik dari Bincarungun, manang naneka hajol matu gereja dan pola tahu Rusia teh. Manang nanai alpa tiba sade kanan sade kiri dan berpengaruh sepertinya kepada gereja. Mana marangkot ibana tidak berpengaruh. Tapi zaman dulu memang, zaman dulu zaman teks ini, pola margolang jolma di zaman di Timoteus ini berbeda. Seakan-akan dia lebih hebat daripada orang lain. Alani nasi Timoteus mah, hamu akaruasi akaparti goroha, tunjukkanlah bahwa engkau beriman dari segi pakaianmu, dari segi cara bicaramu, dari segi caramu duduk dan dimanapun kamu berada. Alani doa manginang. Unang maholan si nama nangion hatan ini batahita, unang holan mabigi
unang holam mangapil alai tapeo mai di bagasar rohata porsea mahita na martua do hita na tangi honon ni debata do tangyang ta na marparbue do sude akana taula jala ramotan na hita jagaan na hita rodi susuda ni boalta rodi na botar aka obu taon amin martangnya kita. Di bata Jehovah manami moliate Tuhan, di parminggon nami sadarion. Didongani diramoti hodo hami Tuhan, jale disungguli hodo hami. Asanggiat unang hola gabisi panangi hami. Alai mameop hatami di rohanami. Pahusor-husor hon, mangulaho jala mangajarajari tuak kapo paran nami. Tuhan mana manugu-nugu hami. Asanggiat margogo hami mangulaho saluhu neng. Tuhan mana madongani hami asanggiat roha persuhon manau kami di saluhu nai di bata Jehovah manami martang yang dohami tu huriam turuas niulan pe Tuhan nado parmingguan di bagason nang di bagas nasida ganu masada-sada Tuhan mana madongani Tuhan mangaramoti nasida di akka na tua-tua nami pe di parsahiton nang di usia lanjut Tuhan mana margogoi nasida tiaka na tuto nami parkarejo Tuhan ho matotong majagai madongani nasida asang dia totong marbisu di parkarejoan na diaka dongan nami naposo Tuhan na mangalui roka mangalui parkarejo Tuhan nang di parsikolaan Tuhan mana madongani mengajar-ajari nasida asang giat rolas ni roha dikina di atas ni salunai Tuhan ajari hami asagabe partigor roha hami asanggiat marparbue saluhu na hatami jalo matang yang namion di bagasan gorna Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Mari di mahita tapasahat pilihat Dia makan
Moliate ma di tuhata na mangalehon hatana di hita di minggu sadarion. Asa tung takas hita tu mangihon dot mangulaon hatana. Aina dapota tua do hita alani di dok Jesus. Martua ma akan atau mangion hata di bata jala na upeopsa. Pos sumaro hata lau mangulaon hata ni debata margogo mahita patu pahon akan adinggan jala unang sumuru ringgas ni rohata laho mabahe nadinggan aina martua do hita manangin hatana jala ibana do totong mangodihon hita asa parsidohot hita dinga hangoluan nasora suda. Tatangnya aku mapiliata martang yang mahita. Ali di bata manami na di bono gijang. Hodo hararon ni salu silolo na dinggan do na sa ulibasan na moliutus. Kupasat hami masyan ni lohami tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gebuam na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa parhasia kami pilihanon. Patibul na rajamu di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam mutadahami godang ni selilohami tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di bano gijang, saya penarbadi maguarmu, saya romah rajanmu, saya saut ma lomon roham di bano tongosong na di bano gijang. Leon mato kami sedang hulu siapari, saya sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang kami tu gitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasa dame jalo hamo mapasu-pasu ya Tuhan di bata. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakot Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasar rohom madamena tuto dim. Selamat hari Minggu Madita saluhuna.